Me Voy a sale que estamos de actualizar. prueba. A ver. ¡Ay, sí! Ya estamos. Sí, me veo. Estamos en directo, pero ¿por qué pone estamos de pruebas? Porque es el título del anterior. La verdad que mi cámara se ve de bien. Lo cambio ya. Cámbialo. Pues mira, se me ve bien así, en realidad. Así con los cascos, parezco hasta hackers. Sí. Eso va a ser lo primero que va a haber del resumen. Bueno. Soy hackers informáticos, chicos. Acepto donaciones, ¿vale? Como veis, mi cámara no se ve muy bien, entonces acepto donaciones. Las cámaras no están muy caras, ¿saben? Yo Está qué sé. pameando. Las cámaras no están muy caras, yo estoy pobre, que es diferente. Bueno, me encanta. Yo estoy muy pobre y de repente me giro y se ve detrás la silla New Skill, ¿vale? Sí. Ricón cubierto. Bueno, vamos a empezar antes de que sea más tarde. No tiene que ser demasiado tarde, ¿no? Buenas noches, somos Chaotic Idiots y lo típico de siempre. Hoy no estoy con muchas ganas, porque estoy un poco pocha, por eso no salgo ni siquiera. Pocha tú. Sí. Y bueno, hoy no va a haber una sesión de anima per se, pero como perdimos los otros vídeos y el prólogo no se hizo, hoy vamos a hacer una especie de resumen para poneros tanto al día a vosotros como a Kosorin, ¿vale? Voy a presentar, bueno, se van a presentar los jugadores, empezando por Alexander. Alexander Cerito. Preséntate. Me está cortando que flipas el disco. Y como siempre, los problemas del directo. Tenemos problemas de audio, te toca presentarte. Vale. Nosotros te escuchamos. Vale. Tú sigue para adelante. Alexander es un humano de pelirrojo, bastante fuerte, que toda su vida ha estado obsesionado con su idea de caballero. Se ha pasado la vida entrenando, fortaleciendo su cuerpo y leyendo las grandes historias sobre caballeros. ¿Tengo que seguir diciendo más o es en plan breve? No, sí, está bien. Lo que tú veas bien de tu personaje. Pues si no tienes nada que decir, pues va mapando. Es que me estaba colocando en la cámara, espera. A ver, así yo creo que Francis. sí. Vale. No, pero ahí no te ves. Uy, ¿me salí? Adiós, Edu. Es que como va con retardo... Espera. Tiene media cara también. Vale. Ya estoy. Vale, ahí creo que... Vale, ya. Ahora sí, intentaré no moverme de aquí, lo prometo, ¿vale? Bueno, pues yo soy Pandemonium, llevo a Leon, que es un huérfano hechicero proveniente de una familia de criadores de caballos de guerra. Aunque sus actuales quehaceres, pues su actual profesión es más bien comerciante y trovador, porque es lo que siempre le ha gustado, y ha salido a la aventura en busca de cumplir su sueño, que es ahorrar dinero, conseguir trabajo, para abrir su taberna que llamará The Rainbow Star. Y nada, en esas está. Ya, pasa al siguiente. Vale, pues nada, el siguiente sería Cero. Ok. Pues soy Sans y voy a llevar a Cero un Warlock un poquito especial, que es un... ¡Soy especial! Bueno, un poquito. Se le coge cariño. Es un mestizo de humano y ¿qué? ¿Duxaris? ¿Se dice? Duxaris. Bueno, como él tampoco es muy consciente de lo que es, pues no hay problema en que yo tampoco me lo aprenda. Yo me llamo Ralph y yo me llamo Cero. Más o menos. Pues muy confiado, optimista y viaja por el mundo en busca de aventuras, como si fuera un entrenador Pokémon. Y siempre va unido a su Chili, Gwen,
al que le tiene muchísimo Una cariño. Silly de aire. De aire, cierto. Se pega a impactruenos como Pikachu. Y poco más que decir. Va mezclando entre magia y espada y haciendo daño con ninguna de las dos. Hace daño con su presencia. Sí, sí. Duele en el coco. Es experto en apagar las luces. Yo. Y pues después iría nuestra Kiss. Adelante. Hola, soy Kiss. Llevo a una Daima. Daima se llaman, ¿cierto? Sí. Sí. Y vuestra Vale. raza os sabe, coño. Estamos muy puestos. Ya yo soy nueva en Anima, así que no me juzguen. ¿ok? Todos los jugadores son nuevos en Anima. Dije. Que va, yo soy experto. Ya llevas 3 secciones más que yo, así que experto total. Bueno, es una convocadora, es aprendiz de Liliana, un PNJ que salió anteriormente en la aventura. Y eso, no es una mascota. Y- Eso va porque Leon le trata como si fuese una mascota. Y Sí. Cero le rasca la orejita. Se Y lo habla de busca. tu compañero, si quieres. ¿Ah? Habla de tu De tu compañero. odioso compañero. Ay, es la cosita más linda Sí, del mundo. Se llama lindísimo. Fauni y es un dragoncito súper chiquitito y súper adorable que tiene muy, muy, muy mal carácter, pero igual es lindo. Como un Es un señor mayor. dragoncito, es un señor dragoncito mayor enano. mágico y además porta como unas gafitas de media luna, así a lo tipo Dumbledore. Sí, Bueno, hermoso. y poco más vamos a hacer el resumen de... se ha desconectado durante un momento esto. Bueno, vamos a hacer el resumen y va a ser la noche anterior de vuestro encuentro con Baba Yaga y la sorpresa con la que amanecisteis, ¿vale? Estáis en una hoguera, descansando del largo viaje hacia Barbados. Y bueno, aprovecháis el momento para hablar quizá un poco más de vosotros, conoceros, contaros vuestras penas, vuestras alegrías, lo que queráis. Y bueno, también tengo que decir que con ellos viaja un Ebudán, que son como una especie de ángeles, ¿vale? Que no tiene un buen carácter que digamos, pero como no tiene nada mejor que hacer, y por lo visto esto es como una especie de secuestro o algo así, que se han convertido ahora en sus compañeros por la cara, pues los acompaña, aunque bueno, algún momento se irá, supone. Pues ahí está. ¡Ay! Eh. Las cámaras. ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¡Sans! Se fue la cámara, Carlos. Se fastidió. Ya hemos perdido. Ya volvió. Ya hemos perdido 2 viewers, tío. A mí ya me volvió normal. Sí, ya ha vuelto. Es que somos tan pro. Voy, te paso la hora. Bueno, que ahí estáis, chavalotes. Acordaos, hablad entre vosotros, Sí, sí. hacer el resumen. Ya empezamos, ya somos nuestros Sí. personajes. Me Sí, lo sí, atribuye. en con vosotros mismos, vuestra propia integridad y esas cosas, ¿vale? Vale. Ojalá mi sueño. Joder, macho. Ya, yo me voy, que yo tengo que irme a dormir, no sé. Vale, yo me voy a sentar ahí al lado de la hoguera para que el dragoncito esté más en su ambiente. Los Vale. dragoncitos. ¿Ah? ¿Alguien no se ha duchado por aquí? Calla, Y mira a bicho. Cero. Vete a tu esquina. Me acerco ¡No me a... mi esquina! ¡No hay esquinas, literalmente! Me acerco a Corrin. Digo, bueno, ¿y qué hacías antes de unirte a nosotros? Era aprendiz de la señorita Liliana. De la Ella bruja me sucia. cuidaba. No es una bruja sucia, es una Ella se lava hechicera. más que tú, eso está claro. Calla, bicho. Bicho tú. Yo aprovechando que los escucho conversar, pues me acerco.
y me siento como al calor del fuego, o hago como que froto las manos un poco y las pongo así como en el fuego para calentarme un poquito. Y cojo asiento, por así decirlo, al otro un poco más separado de ellos. Y le digo, Alex, aprovechando esto del embrollo de la bruja sucia y todo eso, les digo, anda, mira que te gusta llamar la bruja sucia. ¿Por qué? ¿No será que la sucia es tu magia? No, mi magia es pura. ¿No la has visto? ¿Puramente oscura? Claro, Claro. la pureza es oscura. Todo se generó de la oscuridad. Madre mía. ¿Qué religión sigue tu niño? El dragón te mira de arriba abajo. Bueno, así escuchando el panorama, el Budán coge y dice, bueno, yo me voy a descansar ahí. Y se sube a un árbol y se echa tranquilamente. Ebudan out. Que le gusta la película. ¿Y qué hacías como aprendí? Bueno, principalmente obedecía todos sus mandatos y trataba de absorber todo el conocimiento que ella me pudiese aportar de una u otra forma. Ese era mi papel como aprendiz. Ella me crió desde que era muy chiquitita, así que en realidad mm, trataba de aprender todo de ella y de servirle como pudiera. Oh, vaya, ¿y a qué tipo de magia te dedicas? Soy Imagino. Bueno, sí, perdón. no, soy convocadora. Ah, eso me imaginaba. Al final alguna de las ramas tenías que haber utilizado. Ella no hace magia, ¿Eso quién lo dijo? el El dragoncito. bicho. Fauna. Vale, vale. Fauni. ¿No hace magia? ¿Por qué no hace magia? ¿Qué es, una farsante? No, la magia y la convocación no tienen por qué ir juntas. Ah, ¿no? Cuéntame Mm. más. ¿Quieres saber más? Ay, se levanta las gafitas y se las coloca en el hociquillo y dice, "Ay, ¿y tú eres un mago? Qué vergüenza. Yo soy patético, pero partiendo de ahí, Si no, estoy aprendiendo hechicería, pero hechicería de ilusión. Lo mío no tiene nada que ver con la convocatoria, querido dragón. pues ya saberías que la magia es una cosa y convocar seres es otra. Y Para mí, hasta el mero hecho de pelear tan bien como pelea Alexander es mágico. Oh, ¡Qué Alexander le echa una poético! miradita mientras hace abdominales. Cuidado, que igual esta noche se dan un poco de amor y calor. ¿Y no puedes ¿Solo esta convocar noche? un dragón de verdad? no. ¿Solo Yo esto? soy un dragón de verdad. Bueno, Te hace como mucho en plan de sacar la lengua y... Es tan adorable. es un bicho, es un lagarto. Dragón. Yo no hago eso de la lengua. Pero Estás ardiendo. yo tengo una duda. ¿Quién de los dos le pone la correa a quién? Eso ¿Me estás lo diciendo mismo- mascota de nuevo? Yo te pregunto lo mismo. ¿Quién me hace morder aquí en la almohada? Only on fire. Eso solo lo sabrás cuando seas humano, querido. Encima humano, con lo que os huelen los pies. Bueno, No- ¿y qué hacíais vosotros antes de encontraros con Amaliliana? ¿Quién? ¿Nosotros? No. Aquel árbol de ahí, pues claro que vosotros. Ah, no sé, como te parecía mal que nos olieran los zapatos, los pies, no sé si querías aprender más de nosotros. Es una condición humana, no os puedo culpar por ello, estáis defectuosos. A lo mejor es envidia por no tener pies. Tengo tienes zarpitas. Tienes zarpitas, no son pies. Son zarpitas hermosas. Un respeto. Vale. Pues yo básicamente me dedicaba a viajar y a... Soy un buscavidas. Hace mucho tiempo que me quedé sin familia y simplemente he hecho del mundo mi familia. Cero se levanta y dice, yo también soy un buscavidas. Yo y Gwen. Y enseño un poco a Gwen y le rasco un poquito la cabecita. Bueno. Digo, No hagas eso delante, ¿sabes que me da vergüenza?
No pasa nada, Gwen, son nuestros amigos. Y tú más que un buscavidas eres un buscalíos. Bueno, es lo mismo. Nosotros hemos viajado por parte de la región y simplemente buscando aventuras hasta que hemos llegado aquí. Mis padres me enseñaron, o bueno, mejor dicho, mis tíos, a pelear y usar algo de magia y hemos estado simplemente dando vueltas. ¿Veis, niños? Esto es lo que pasa cuando dos gays crían a un chaval. Creo que no eran gays. Aunque no lo sé, la verdad. Leon cuando escucha al dragón agacha un poquito la cabeza y niega. El dragón Brownie, tienes que tener más respeto por el resto. Si me lo tuvieran ellos a mí. Si lo tienes, son nuestros compañeros, tienes que portarte bien. Y la verdad es que no sé, siempre os he visto juntos a Alexander y a ti, Leon. Pero, ¿antes viajabais separados? Sí, así es. Miro así como para el grandullón. Y le digo, me salvo la vida una de varias veces, la verdad, porque como podéis ver, el fuerte de los dos no soy yo. Y me río. Estaba yo en una ciudad, no me acuerdo ahora cuál, ¿vale? Estaba yo en una ciudad cualquiera, como en tantas otras, intentando contar mis historias, intentando cantar y ganar algo de dinero y algo de fama y reputación delante de la gente en los torneos de caballeros, cuando, como siempre, un par de indeseables intentaron meterse conmigo por simplemente ser un flacucho delgaducho. Dicen que afeminado, pero eso es mentira, porque Bueno. Fauni, déjalo que cuente. ¿qué te pasa a ti, lagartija? Lagartija, tu madre. Leon se calla. ¿Ves, Gwen? Te dije que era una lagartija. Leon se calla. Gwen te mira a Fauni. Dice, yo paso de estas mierdas. Y se va con el budán. Buen out también. Pues como iba diciendo, retoma. Básicamente, unos indeseables vinieron a darse un poquito de golpes de pecho como dos orangutanes. Y resulta que por allí estaba este señor, que resulta que le gusta salvar a gente que está en apuros, y a mí me vino genial. ¿Qué quieres que te diga? También le gusta darle palizas a buzones. Buenas palizas. Muy bien. Y desde entonces, pues me va salvando el culo por ahí. Cada vez que lo necesito, grito a Alexander y él viene y le espera. Aparte de otras cosas. Querido, no tienes ni puñetera idea de lo que hacemos él y yo en la intimidad, porque te sorprendería saber que no hacemos nada. No quiero saberlo. ¿Y qué hacías antes de conocer a Leon, Alexander? Pues yo vivía en mi ciudad. Era el criado de una familia de la nobleza. De hecho, el hacha me la regaló el hombre al que servía, que era comandante del ejército. Su hacha habla. Oh. ¿Habla? Sí, pero como están las cosas, no tengo nada que comentar. Un hacha maravillosa. ¿Cómo se llamaba el hacha? Elin, eso. Elin, defiéndeme un poco, por favor, que tú y yo nos caemos bien. Eres indefendible, querido. Lo sé, y yo creo que por eso nos caemos tan bien. La verdad es que ese bigote le pega a un mayordomo. No era exactamente un mayordomo. ¡Viva el clasismo! Oh. Era más bien el que limpiaba los establos y lavaba el suelo y todo eso. ¿Mozo de cuadras? Sí. ¿Y cómo acabaste de caballero? Él prefiere llamarlo escudero. Porque siempre estaba ejercitándome y apuntándome en torneos clandestinos de allí, de la ciudad, hasta que el comandante descubrió mi vocación, todo lo que estaba haciendo por llegar a ser un gran caballero y mi adoración hacia ellos, y al ver en su hijo todo lo contrario, de repugnar a los caballeros y todo eso, vio en mí como lo que le gustaría que fuese su hijo.
Y entonces entró en confianza y poco a poco me lo fui ganando. Pero Una ya estabas así de fuerte antes de ser oportunidad. caballero, cuando eras escudero. No, antes no estaba tan fuerte, pero también ejercitado. Ah, que Llevo no. desde muy llevo desde muy temprana edad haciendo ejercicios para estar así. Igual debería empezar a hacer ejercicio. Deberías. Con esa espadita no creo que hagas mucho. Oh, Y una espada nueva. Absorbe vida. Mira, ¿quieres verlo? ¿Sabes lo que podía absorber? Inteligencia. Te haría falta. Un poquito de inteligencia. Entonces o cerebro. contra ti no haría nada. Ya. Porque lo mío es especial, muchacho. Sí, eres muy especial. Explotarías con mi sapiencia. A tu esquina. ¿Con tu qué? ¡No hay esquina! ¡Literalmente! Bueno, haya en paz. Visto lo visto, tenemos un viaje juntos y yo creo que lo mejor es soportarnos, ¿no? Digo yo. El de Budán se ve Bueno. afilando su espada en el árbol en plan. Madre mía, ¿por qué estoy con esta gente? Eso digo yo. ¿Y tú? ¿De dónde vienes? Otra vez me va a preguntar. yo creo Otra que vez me me vas a he dar- preguntado. ¿Otra vez me vas a responder? Desperté en un bosque muy al norte y no recuerdo nada de lo anterior. Fin. Historia corta, breve y sencilla para toda la familia. Es nuestro Sigue hombre afilando pájaro la- misterioso. Ya Seguramente, tengo tu historia, la contaré en todas las ciudades. ¿El que ¿El del Budán que apareció en un bosque sin memoria? Maravilloso. El pollo al que le dieron tal paliza que cuando se despertó no sabía quién era. Ey, vamos a ver. ¿Yo te he dicho acaso bujarra o algo así, amigo? ¿Qué? Yo no soy mujer. Bueno. No me he metido contigo, ¿verdad, Leon? Para que me digas el pollo. El pollo es una palabra, es un apodo Es- cariñoso. Sí. Vale. Ubanaciel. Si quieres te llamo, no sé, calzonazos o algo así. Oh, pero Es eso más no es cariñoso. mentira, yo soy un calzonazo. Sí. Sí, ya. También es cariñoso, ¿verdad? Sí. Bragazas. Uy, eso no, las bragas no me gustan. Qué En fin. desafortunado sería acabar en el cuerpo de una tía. Qué desafortunado sería que amanecieses con Guiño, guiño. bragazos. Todo. Ay. Bueno, ¿y qué han hecho hasta antes de llegar a donde Liliana? Porque yo solamente sé que me dijeron que lo siguiera, pero no sé dónde estaban antes ni nada. Nada, básicamente. Por mi parte realmente no me acuerdo. No me acuerdo en el sentido de no sé cómo acabé en Adapos. Gracias, Alexander. Siempre tan atento. No me acuerdo Según cómo me acabé. contaste, estabas de viaje, bragazas. Acuérdate, es cariñoso. Sí. ¿Y qué me llevó a parar en Adapos? ¿Pollo? Ah, tú sabrás, ¿no estabas haciendo negocios? ¿No eres también como una especie de comerciante, trovador, llorica? Claro, y los trovadores contamos historias como esta que tú me estás intentando desmontar. Sí. ¿Eso de que no te acordabas? Pobrecito. Bueno, te tiraría a engañar, pero no hace falta. Que vas a tirar Eh, engañar. Pues nada, que básicamente llegué a Adapos, no sé ni cómo. Acabé ahí. Andando. en mula. Que hable otro. Eso te lo estoy diciendo yo, ¿vale? El Budán ya pasa de vosotros. Nos encontramos en una taberna cuando vimos una misión en un tablón. Yo estaba por allí porque me había perdido. Estaba buscando una pista, pero no encontré nada. Bueno, sí, esa ciudad o pueblo, no sé qué era.
y encontramos en un tablón un anuncio de algo, por lo que creo que daban dinero. Todos corrimos un montón, pero, pero eran un poco lentos y torpes. Hasta el Ebudán, aquí donde lo ves, corrió como loco. Yo ya estaba en el tablón. Yo te veía correr mucho. ¿Qué? Ah, sí, para hablar con Bonifacio. Y después de eso creo que fuimos a la mansión de un señor mayor. Así de ese señor mayor. ¿Os acordáis de cómo se llamaba? No me Esto lo acuerdo cómo pregunto se yo. llamaba el señor. Sé que tuvimos roces al final. ¿No te acuerdas cómo se llamaba? No lo supe en ningún momento. Pues si no lo sabes tú. Joder, tío. Tengo tantos ¿Cómo era? PDJ en la cabeza como para acordarme. ¿No era Josh o algo así? No, Josh no era. No, ese de otra partida. Demasiado. Yo es que lo llamé siempre señor mayor. Así que Yo el mayor. Estoy entrando, lo miro. tenía Pero será que era... tenía un Josh mayordomo. Compton. Eso seguro. Grande, Dani, te queremos. Hostia, verdad, era verdad. Es que estamos hablando de nuestro otro máster, ¿vale? Que- Era... pues como lo maté, no está el nombre. Vaya, Bueno, un Spoiler. viejo. spoiler así de la nada. ¡Ay, toma! Spoiler. Como lo maté de Dungeon 20, que diga de Roll 20. Bueno, se llamaba Miguel. Ya está. Miguel. Creo que era Leandro o algo así. Sí, puede ¿Qué ser. más da? Me suena un poco. A ver, si es un viejo que murió, ¿qué pasa? La edad, tío, la edad murió de viejo, joder. Sí, de viejo. De viejo cascarrabia de lo que murió. Venga, seguí, anda. El caso es que acabamos dando un montón de vueltas por la ciudad. Yo sé que había unos guardias que escuchaban voces en su cabeza y acabaron persiguiéndome a mí por embrujarlos. Me acabaron metiendo en el calabozo. Y yo no había hecho nada. Creo que eran un poco racistas. Qué hombres más Bueno. malos. ¿Y cómo saliste de ahí? Vino a ayudarme Guanaciel. Porque al final siempre se preocupa por mí, aunque no lo admita. Buena gente. No. Es que es un pollo listo. Suspira, cansado. Y no sé cómo eso creo que nos acabó llevando al bosque. Aunque antes hablamos con la... No, sí, fuimos al bosque antes de hablar Estás con la liando, maga te estás Sufi. liando. No, sí, fuimos al bosque antes. No, Sí, la conocimos allí. eso sí, eso sí. ¿Ves? Me salvó. Eso. Seguro que quería algo extraño. Yo acabé encerrado en una habitación con 2 hombres lobos. No, perdón, eran 3. Pero eso fue un poco más adelante. No quiero revelar nada. Pues, Alexander, lío tenéis cuéntale en cómo, la cabeza. cómo luchaste contra los lobos. Oh, pues venían hacia mí los hombres lobos. Pero Y yo no sé- con mi fiel Elin agarrada. Y de un tajo le arranqué la cabeza. Que luego usé para engañar a Acero. Ah, se creía que era un hombre lobo. ¿Qué? ¿Un hombre lobo? ¿Eso cuándo sucedió? En el bosque. No, yo allí Y vi era un tu hombre lobo. maravilloso amigo hombre lobo. Seguimos un rastro. Era un hombre lobo de verdad. No. Era yo disfrazado. Fauni, ahora es tu momento. Cero está confuso. Está No. tan confuso que se llena a sí mismo. No tengo nada que añadir. Ya brilla todo por... Está clarito. A ver, pero estáis liando, ¿vale? Acordaos que la recompensa Adapos era una ciudad que no permitía tan fácilmente la entrada a extranjeros, ¿vale? Entonces, en aquel entonces os dejaron entrar de una forma bastante sospechosa, sin poneros muchos miramientos, y la recompensa era que estaba desapareciendo gente. Y era Leandro. Ofrecía una recompensa a quien encontrase a los causantes de las desapariciones, ya que estaban incluso desapareciendo los mandatarios, porque Adapos está gobernada no por una sola persona, sino por varias personas. Y solo quedaban
dos de los encargados de la ciudad, que era él y Liliana. El ¿Vale? viejo y la bruja sucia. Exactamente. Que no es Continúa. sucia. Pues eso es lo que estaba diciendo. Uy, Fue el móvil que no lo tenía puesto en silencio, perdón. muy mal. Pues eso, casi me mató un lobo y acabó apareciendo la bruja sucia. Que me salvó en ¿Pero un primer lobo de momento. verdad o un lobo como Alexander Lobo? Alexander no es un lobo. Un El lobo hijo- de verdad, un lobo de Le verdad. rasco un poco la Le cabeza saltó, a le Corrin. saltó. Angelito. Es más, eran más grandes que los lobos. Eran muchísimo más grandes. Esto Sí, lo tenían dijo cosas Ángel. rojas, creo. Cosas rojas. Sí, eran muy extraños. Da igual. El caso es que parece que los había invocado, los había acercado un hombre lobo, porque había rastros por allí. Aunque no me creían nadie al principio. Nadie. Ni siquiera Gwen. No los culpo. ¿Por qué? Soy muy listo. Si Bueno, creíste que Alexander era un hombre lobo, Que no, que vi sé un que hombre tienes las lobo. mejores intenciones, pero A que al final Se luchamos trabó contra listo. hombres lobo. No lo veo. Está trabado, no veo nada. Alexander tiene problemas técnicos, así que por eso no está hablando mucho, ¿vale? Que sirva de excusa, por lo menos. Vale, Ok. al menos que sepa Que ya que volvió. se le escucha bien y se le ve bien todo el rato. Aunque él Sí. no, sí, sí. no le vaya Sí, Ya sí, vuelvo o a sea. escuchar, ya vuelvo a escuchar. Ok, Vale. pues eso, que Falsa alarma. nos acabó llevando tu maestra allí. Creo que te vimos allí, la primera vez que nos llevó. Sí, Sí, me pero acuerdo esto- de haberlos visto brevemente. Eras tú quien trajo el té, ¿no? Sí, yo. Sí. Muy buen té, por cierto. Ay, tendrás gracias. me tendrás que enseñar a hacerlo porque la verdad, yo que soy fanático del té, me encantó. Claro, cuando quieras. La Sí. próxima vez que vayamos a un mercado compramos un té bueno y te enseño a hacer un tecito rico. Ay, me encantaría. Así te enseño algunas técnicas de comercio que tengo con los mercaderes de sitios desconocidos. Sí, sí. Oh, genial. Te voy Sí, a sí. enseñar, te voy a enseñar a traficar, digo comercial. A traficar. Lo Bueno. más probable es que te echen a patadas de la tienda. La última vez que Vamos, Leon usó gente, sus las artes nos echaron, sí. Pero ese señor no sabía de qué iba. Ese señor se creía demasiado en una tienda de mierdita como tenía él. Soy Bueno. amante estafador. No es la mejor técnica de regateo. Bueno, Y lo peor es que es cierto. bueno. Uno tiene sus técnicas y bueno, todo el mundo tiene límites, ¿no? Pero mira, conseguí muy barato este anillo. Le enseño mi anillo de serpiente, Ay, qué bonito anillo. ¿verdad? Algún Sí. día entenderé para qué sirve. Y si No lo ¡Ay, vuelvo a sabes. pruébate! ¡Ay, pruébatelo! si se lo lleva puesto siempre. No, se lo digo a ella. Ah, ¿Yo? A ¿qué ver, tal présame, queda? yo me lo pruebo. se lo presto. Madre mía. Me ¡Ay, pruebo qué el bien anillo. te queda! A ver, ¿puedo probar a ver si me sirve? Se lo No paso pasa a él. nada, aquí es un anillo normal y corriente. Vale, se lo paso a él para que se lo pruebe. No esperéis que Ay, en me el lo pongo, resumen digo, vaya a pasar nada ¡Qué con el anillo. bonito! Ay, te queda No va a genial. pasar nada en el resumen. Oh no, desaparecí. Ya vuelto. O no desaparece el anillo, seguro. Es que alguna vez parpadea, no sé por qué la cámara tuya. Ahora, Pero ahora poco. habéis llamado a los narcos. Adiós. Ahí volví. Bueno. ¿Qué pasó después de investigar a ver dónde puñetas estaban los lobos o los hombres lobos que decían Cero? Así es, se lo descubrieron Alexander y Leon. Bueno, lo descubrieron, sí. Leon tenía una teoría después de una charla con Liliana al rescataros y Alexander la puso en práctica a la fuerza bruta. Básicamente. Empujando suavemente la estatua que estaba en la plaza de la ciudad. La Andando teoría es que debajo de la ciudad de Adapos existe otra ciudad que se llama el Sotoporte. El Sotoporte es la salida de emergencia, por así decirlo, cuando Adapos se encuentra siendo invadida por otra, por ejemplo, por el Imperio de Batiel, que ahora mismo Adapos no pertenece al Imperio.
Entonces, si el imperio de Batier fuese a conquistarlo, simplemente la ciudad se irían todos los ciudadanos abajo y ellos harían una guerra de ciudad, ¿vale? Se meterían por calle y acabarían con las tropas que entrasen y ya está, porque son los que mejor conocen todo el subterráneo. Y eso es lo que descubrió Alexander, moviendo con toda su fuerza bruta pues la estatua del fundador de la ciudad, que estaba justamente, era una entrada al sotoporte. No. ¿Sigue alguien por ahí? Ok, sí. Pues entramos ahí y estaba todo lleno de cadáveres, ¿no? Estaba súper oscuro. El león le daba igual entrar a ciegas. Entró corriendo. Ahí fue cuando Vanacil me salvó. Sí, De la cárcel. ahí en ese momento se separaron los dos. Cero fue detenido pues bueno, pues está en el sitio incorrecto en el momento inadecuado. No había hecho nada. Y Alexander y Leon decidieron que era el mejor momento, pues, investigar eso solo. Así que entraron y bueno, vosotros sabéis lo que pasó. ¿Qué pasó? Pues nosotros íbamos avanzando, viendo nada porque estaba súper oscuro. Y de repente, de un momento para otro, me giré a ver cómo estaba Leon y no estaba directamente, desapareció. Me quedé ahí solo en la oscuridad. ¿O no? ¿Qué pasó, Leon? Porque tú eres el único que sabe qué pasó. Yo vi hombres lobo conmigo, ¿Y qué te decían? que era muy apuesto y muy... Eso eran tus sueños más húmedos. No soy de esa índole, pero... no, no. Básicamente, no sé, de repente me vi en un cuarto maniatado, bueno, atado completamente, con 3 hombres lobo que decían que si habíamos venido a por más. Y era como a por más, pero si nosotros no buscamos nada, solo queremos saber quién fue el causante de esto, queremos completar el trabajo, por favor. Pues que no, que iban a ir a por ahí mis amigos, que se los iban a cargar. Yo les pedí por favor que no, pero no me hicieron caso, obviamente. Salieron de allí y se fueron a buscar a mis amigos y bueno, el resto lo puede contar el que peleó con ellos. Pues básicamente Después- se encontraron con mi hacha. Sí, básicamente. Apareció Zero, Banaciel y Alexander, lucharon contra otros lobos que, menos a Alexander, a Zero y a Lebudan, los dejaron bastante tocados. Pero ellos decidieron seguir adelante y se encontraron con un hombre lobo que le hizo frente y bueno, fue vapuleado en cuestión de segundos. Yo esperaba que aguantasen más, pero no. Mi magia pura es la que le Sí. permitió ver en la oscuridad. La magia pura de Link, perdona. Que se Y- llama filo infinito, se llama eso. Ver en la oscuridad. Bueno. ¿Y qué pasó después? Pues básicamente el hombre lobo volvió a su estado natural de hombre y resulta que no era un hombre en sí mismo, era una especie de jovencito. Y ese jovencito resultó ser alguien no tan desconocido. Resultó ser que el hombre lobo era el hijo del señor Leandro, que era nuestro contratador, se puede decir, empleador. Sé que empleador existe la palabra, pero bueno. El que nos iba a dar el dinero y el que nos estaba pagando la taberna. ¿Qué hacíamos en ese momento? Pues esconder el cadáver, es lo que haría cualquier persona. No sé si Salvo... fue lo más correcto. No, tranquila, si es que tenemos a gente con una moral un poco así como que regurgitada. Y claro, Cero, por favor, sigue. ¿Qué decidimos hacer, Cero? Yo no podía dejar al pobre niño allí. Así que pensé que debíamos decírselo a su padre.
Y después de debatirlo entre todos, Leon me dijo que sí, que podía ir a decírselo yo. Así que yo fui... Es que este niño nunca pilla una ironía, ¿vale? Y quiero dejar claro que era ironía, ¿vale? Así que como me Ay, dijo, Dios. fui a decírselo para darle el pésame. Pero yo creía que iban a venir conmigo, pero se fueron por otro lado. ¿Y qué Bueno, esperaba? no fuiste ¿Que fuera honesto. contigo a decirle que había matado a su hijo? ¿A dónde debía fuisteis saberlo, era mi vosotros? padre. Eso también es ironía, cero. No se falta después. Nosotros volvimos a la casa de Liliana a contarle todo lo que habíamos descubierto. Ya que teníamos una aliada, pues había que aprovecharla, ¿no? Porque vamos, ese señor me cortaba el cuello y yo, mi cuello lo quiero un montón. El caso es que... Eso te iba a decir, ¿qué hiciste, Cero? Por favor, cuéntale a esta chica todo lo que pasó, tú cuéntaselo. El caso es que se lo conté al señor y me pidió que lo llevara con el cadáver de su hijo. Así que lo llevé para que pudiéramos enterrarlo. Y en un giro totalmente inesperado de los acontecimientos, él y sus dos niños soldados o lo que fueran esos dos chavales intentaron matarme. Aunque no era muy útil tampoco. ¿Cómo es eso inesperado? Por suerte y por desgracia, resulta que nosotros íbamos patrullando, no sé a dónde íbamos, no me acuerdo. Íbamos por de la regreso a la taberna. Sí, ¿no? Íbamos por la calle y a lo lejos, casualmente, vimos como nuestro gran amigo Cero, porque esto ya parece una serie de comedia, iba seguido de ese señor mayor que nos hubiera extrañado si hubiera ido él solo. Pero es que detrás de ese señor mayor iban dos encapuchados y claro, aquello no podía ser bueno. ¿Qué? Iban bastante atrás, pero ocultos. Sí. Sacasteis buena tirada de eso. Iban seguidos y bueno, pues, ¿qué íbamos a hacer? Tampoco lo vamos a dejar morir ahí. Uno es cobarde, pero no tanto, ¿vale? Y nunca se le dice que no a una batalla. Y luego tengo a este que va buscando partir cráneos con hachas, ¿vale? Entonces, claro, pues, blanco y en botella, pues horchata. Y seguimos para adelante. Yo los conseguí cegar, pero cuando intentaba aturdirlos antes de que me diera tiempo, arrasaron a Alexander y el otro fue Buenaciel, ¿no? El que lo mató. No Déjame lo sabes, déjame no me ponerte en acuerdo. situación, Corrin, ¿vale? Ok. O sea, entramos a ese sitio otra vez, después de haber estado tremendamente secuestrado por esos hombres lobos, mala gente. Entramos allí y nos encontramos pues a Cero intentando ser atacado por esos dos que lo perseguían, ¿vale? Y de repente, cuando piensas que va a sacar todas sus habilidades, apaga las luces. ¿Qué? ¿Por qué? Sí, ¿Cómo? sí, apagó las luces. Oye, me saltaron cuando apagué las luces. Pero se apagan las luces y el resto no puede defenderte tampoco. No, pero yo les había lanzado un hechizo a Alexander y a Ubanaciel, así Ah. que podían ver en la oscuridad, como yo. Ah, bien. Bien pensado. Pero no esperaba que Y los bueno. mataran. Él esperaba maniatarlos, pero se encontró, en vez de con un cadáver, con tres. Sí, parecían que subía muy rápido la pila de cadáveres. Sí. Creo que tienen un problema con matar gente. Por Sí. no Quizás hablar de la deberían persona a la que abordar nos matamos. otras opciones, como capturar gente, entregarlos no. a las autoridades pertinentes. Bueno, Yo lo siento, pero si a Dios. mí me van a matar, que los maten antes. Yo, perdón, pero... Era En honor a cuestión la de vida o verdad- muerte. Iban a matar Bueno, a señores, Cero. vamos acelerando, porfa. en honor a la verdad, capturamos a un señor, lo entregamos a las autoridades Sí. y también acabó muerto. Sí, bueno. Pero con sentencia y juicio y Cosas todo que eso. pasan, justicia, democracia, ¿sabes? Sí. El caso es que conseguimos capturar al señor mayor y se lo entregamos a la bruja mala. Bruja sucia. Sí. No es sucia. Al final ya creo que esto lo recuerdas, conseguimos llegar a casa de la señorita Liliana con don Leandro, que gracias a nuestra
increíble carisma, y señala a Alexander. Gracias a nuestro increíble carisma, pues decidió confesar. Le dijimos que si no, pues, o sea, que tenía que confesar, sí o sí, o sea, no quedaba otra opción, y si era un hombre de verdad, iba a decirlo todo. Y él pues dijo, pues sí, soy un hombre de verdad, lo voy a contar todo. Así es. Y fue a la señorita Liliana y se lo confesó todo. Claro, ¿qué pasa? Que después hicimos un juicio. El público de estos, de tal. Y me tocó a mí ser el que hablaba, pero a mí me encantó, porque yo cantaba y los niños ahí alababan y aplaudían y... ¡Oh! Me marqué un número. No, sí se nota Pero que te no. gusta hablar. Me encanta, me encanta. Adoro hablar. Alguien Pero tiene bueno, que hacer querida, habla tú ahora, tranquila. No, yo no tengo mucho que hablar. Tú hablas nomás, Sí, tranquilo. ya no sabe la historia, ¿qué va a hablar? Igual que hablo, sé escuchar. No, a mí me interesa más Bueno. saber el cotilleo. Pues pasó? Liliana ¿Qué tenía pasó? un vestido que no había visto en ningún otro sitio. Toma, Godillo. ¿Un vestido? ¿Vestido? Sí, sí, iba vestida con vestido. No voy a ir con otra cosa. Bueno, Bueno, ¿qué pues, pasó en En el esa juicio? época los vaqueros y la chaqueta no... No. ¿qué cosa ibas a decir, Su? ¿Y Sí, ¿qué pasó en el juicio? ¿Qué pasó en el juicio? ¿Alguno se acuerda? No sé, había perdido el interés cuando ya no había más batallas. ¿Estás diciendo que no te gustan mis historias? Cuando hablas de heroicos caballeros, sí. Es que era un rico caballero, sentenciado a muerte, pero un rico caballero. No, rico caballero, no, heroico caballero. Ah, bueno, pero el rico caballero... Capa y espada y armadura. En su historia habló de heroicos caballeros. Bueno, de uno. ¿Verdad? Hablé de uno No. encima. Era él y no quería escuchar, pues chiquito interés, imagínate. Yo ya Bueno. conozco mi historia. Hicisteis que Leandro confesase delante de todo el mundo, haciendo que se ganase pues el odio del pueblo y que fuese sometido a juicio definitivamente. Y por parte de Liliana os prometió una pequeña recompensa, no la que ofrecía Leandro, y que os iba a pagar vuestro sustento en la taberna. Y muy amablemente os dijo de forma educada que os fueseis al día siguiente de Adapos. Con su mascota. Por así. Bueno, No soy una mascota. amablemente, pues estilo Liliana, porque me imagino que será así siempre, ¿verdad? Sí, siempre. Es una mujer fuerte, una mujer dura que está hecha para el poder y punto, es así. Es así, sí. Tristemente, porque yo ni siquiera sabía que me iba a ir hasta el día que me tuve que ir. Hubiese sido amable de su parte. ¡Qué casualidad! Yo tampoco sabía que te ibas a ir. Pero no. Así que dejasteis a Adapos a manos de Liliana, sin saber muy bien si iba a estar bien o iba a estar mal, si dentro de unos meses Adapos iba a pertenecer al Imperio de Batier, ya que supuestamente ella tenía, bueno, pues amistad con la emperatriz Eclesia. Y eso llevó a que tenéis una carta, que no sé quién la tiene, creo que la tenía Leon, Hombre, de parece recomendación mentira. por parte de ella a Eclesia si alguna vez vaya a Ceren. Y bueno, pues necesitáis algún favor o algo de la emperatriz. ¿En serio? ¿En serio la ciudad a la que vamos se llama como el personaje de Cerito en la otra partida? ¿Barbados? D&D. No, Ceren. dije Ceren. Ceren. Sí. Sí, pero, Ay, qué fuerte. pero a Ceren no vamos, ¿no? O sea, a Ceren No, ¿dónde está? vais a Barbados. Ya, pero Ceren Después ¿dónde de está? eso... ¿Qué? Que a Ceren donde en vamos la a de- Barbados, en teoría para ir al pueblo ese del pozo Creo que de era eso. Ceren. Sí, ¿Eso creo sí que era era Ceren? Ceren la capital. Por No. cierto, a todo esto, a todos Me nuestros explico. viewers, por favor, o sea, si tenéis alguna pregunta podéis hacerla, no pasa nada, Nuestros ¿vale? viewers que somos nosotros, pero bueno. Sí. Bueno, pero voy a poner una pregunta, venga, a Vale, ver, dejarlo en comentarios. lo voy a dejar en comentarios. Bueno, vamos cerrando el resumen. Voy a terminar el resumen, ¿vale? A Ceron. Ah, Era Ceron. Bueno, la cuestión es que en la taberna, después de un día y una noche de fiesta,
escuchasteis un rumor sobre que en la Foresta de Tres, un bosque que se encuentra pues regodeado de montañas, hay un pozo de los deseos que concede todo tipo de deseos. Oh, Pues mira, le pido, coges tu tarjeta de crédito y la pones en Amazon. Bueno, y eso, un pozo que... ¡ay, Típico mis pozo de los viewers! deseos. Que me ponen comentarios en el chat. ¡Qué buenos son! Tonto es. Pues mira, me pides el número de cuenta. Ya, hombre, que estoy intentando cerrar esto. Pues mira, es fácil. Pulsas la crucecita arriba. No me tientes, no me tientes, no me tientes. Bueno, Ahora ya me perdí. y Pobre tú. dispuestos a ir a ver si es verdad ese pozo de los deseos, pues pusiste en marcha a Barbados, que era la ciudad más próxima antes de llegar a las montañas que cierran la foresta de Tres. Y bueno, pues hasta aquí hemos llegado. Chan, chan, chan. Ya Esto ha haré un sido todo, resumen amigos. de lo que pasó Al amanecer. después. Exactamente. Y con eso ya estaremos al día de por donde vamos en Anima. Que en Exacto. principio Todo se ha dicho, todo suponiendo que este vídeo se haya guardado, ¿vale, chicos? está grabando, ¿vale? Saludos. Ahora sí está grabando. A ver si es verdad. Ahora sí que sí. Sí, sí. Bueno, de hecho Bueno, voy a detener ya la grabación. Sigue transmisión, pero detengo la grabación aquí.